Olulusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC eGauteng naze ziphambili ngokuhlanje. It is sad, it's somber. He was the life of the house, he was the light. Obulewe ngokungenalusini uWarak DJ Waras Stock uchazwe njengoba ezimisele kuyo yonke into ayenzayo kwaye enothando kwisihlobo nezalamane zakhe. The report came from Liquor Board that the license is fraudulent. As we speak now, we are going to arrest her now. Uza kulala eqamele ngenqindi umnikazi wendawo yentselo ikwanoxolo eBekkersdal kwintshona yephondo laseGauteng emva kokubanjelwa izityholo zokuqhuba ishishini lokuthengisa utywala ngokungekho mthethweni. That they would haven't. There could be a chance here. Kwezemidlalo benze ezibukwayo abafana bakaHugo Bros phezolo kumdlalo wabo wokuqala wetumente yeAFCON ngokubetha iAngola ngama-2-1. Molweni emakhaya, khongozela novimbe siniphathele wona ngokuhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Ongasekhoyo Warak Stock nowaziwa ngelika DJ Waras uchazwe ngabo basondeleyo kuye njengoba ezinikele emsebenzini wakhe kwaye engumntu onothando. Izihlobo nezalamane zakhe zimnike inkonzo ezukileyo lomsasazi uminyaka ngama-40 ubudala kwisakhiwo setyalike yaseRosebank kumantla eGauteng. uStock udutyulwe wasweleka kwisixeko saseGauteng ngomhla woqulelwaniso ilanga lihlaba umhlaba. Amalungu osapho, abahlobo noxa kwezosasazo nasemculweni bangungelene ukuthi indlela nhle kwinkonzo ezukileyo kaDJ Waras. Ukhahlelwe ngesidima nesithozela ngokwesithethe sesiZulu. Usapho lusabindekile ngakumbi abantwana bakhe ngendlela ubomi bakhe obukhawulwe ngayo. We also love him. He was in our lives. He was part of the family and everyone loves him. And anyway, the boys would, I don't know what will happen to them now. It is sad, it's somber. He was the life of the house, he was the light, he was the energy, he was this little tsunami that used to come in. So that noise and that bubbliness and that energy is gone. Oxana bahlobo bathi ukuhamba kwakhe linxeba elinzulu elingasayi kuphola. Energy, the frequency for us in the industry, you know, a type of energy like Waras is rare, you know. He was a very safe place for female co-workers, and in terms of conversations we'd have with him about our personal lives, our public lives, and he would always be very, very encouraging. I'll miss, you know, we were still dancing together here and there. Off screen, we were doing other things like to interact with fans and stuff. He always found a reason to celebrate being alive. Selekubanjwe abahanelo ababini ngolugebengo kulindleke bavele enkundleni ngomso. Inkonzo yabucala yotshiso lomzimba kaStock ezawuqhutywa ngomso. Amapolisa aseBekkersdal entshona Randi abambe umnini wendawo yentselo ikwanoxolo ngezityholo zokuba neempepha zomgunyathi zokuthengisa utywala. Ukubanjwa kwakhe kulandela intsebenziswano phakathi koluntu kunye nenkulubaphathiswa elibambela uJacob Mamabolo nomkomishinala olibambela eGauteng uNjengele Fred Kekana. Ngethuba bethetha nabahlali bavakalise inkxalabo ngokhuseleko lwale ngingqi. Ngethuba kubanjwe uthethathethwano noluntu lwaseBekkersdal abasemagunyeni bavakalise okokuba ngabatyholo abali-10 ababandakanyekayo kuhlaselo kwanoxolo neyindawo yentselo kusweleka abantu abali-10 kolu hlaselo ze konzakala abali-9. The report came from Liquor Board that the license is fraudulent. As we speak now, we are going to arrest her now so that she faces the music and not use a fraudulent license and come now and play situation where if this was a genuine license, then or if this couldn't open, that could have not happened. Inkulubaphathiswa elibambela eGauteng uJacob Mamabolo uthembise uluntu lwaseBekkersdal ngokuxhasa amapolisa ukuze anqakule bonke abo babandakanyekayo.
all the perpetrators that committed this heinous, brutal murder, and they will make sure that they bring them to book and that they ensure that they leave no stone unturned to track down everybody who was involved in committing this criminal act of mass killing. Amapolisa athi sele bebabini abarhanelwa abakhonjiweyo kwaye uphando lusaqhuba. Umphathiso obambeleyo wenkonzo yesipolisa uNjingalwazi Firoz Kachalia uthi ingxelo yekomishoni kaMadlanga iza kunceda ukunikezela ngemfundiso kumapolisa ngendlela afanele aqhuba ngayo umsebenzi wayo kwixesha elizayo. uNjingalwazi Kachalia uthi nangona inkonzo yesipolisa yelijongene nemngeni kodwa ikabikho kwimo yentlekele. uNjingalwazi Kachalia ebethetha ngethuba kuqhutywa iphulo lesipolisa kweli xesha leziyunguma eThekwini KwaZulu-Natal. Sekuphele cishe izinyanga ezisithupha omkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhonazi enza izinsolo ezibucayi. Ikhomishana kaMadlanga eyasungulwa umengameli wezwe uMnumzane uCyril Ramaphosa isanda kunika umbiko wayo wesikhashana kumengameli wezwe ngemuva kwezinyanga iqhuba umsebenzi wayo. Obambe njengongqongqoshe wamaphoyisa uthi yize amaphoyisa ebhekene nezinselelo kepha ayaqhubeka nokwenza umsebenzi ngokuzimisela. The picture that emerges from the Madlanga Commission about policing in South Africa is important because it's going to tell us a story that is perhaps difficult to absorb and to accept, that there are areas of reform that need attention. Abaphathi bamaphoyisa bebenkanise ezingxenyeni ezehlukene zesifundazwe. Amaphoyisa athi uyabonakala umphumela wokulwisana nobugebengu. We have arrested 172,560 suspects arrested from the start of the festive season up to as of yesterday. During this period, we have seized 1,507 illegal and unlicensed firearms. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke utuse amaphoyisa aKwaZulu-Natal ngokulwisana nezigameko zobelelesi. We have had the opportunity of receiving additional human resources, a total of 1,594 new constables. They joined us at the end of November, which help us to increase our policing on the ground. Amaphoyisa aqwashise izakhamuzi ukuba zihlale ziqaphile ngalesikhathi samaholide. Ungqongqoshe uKachalia uthe uzokuhambela lesifundazwe ngonyaka ozayo ukuthola kabanzi ngezingqinamba ezibhekene namaphoyisa. NginguSimphiwe Makhanya kwizindaba zeSABC ngiseThekwini. Amapolisa eNtshona Koloni athi luqinisiwe ukhuseleko kudederhu lwevenkile nakwiirenki zeeteksi kulo lonke eliphondo njengenxalenye yephulo lokhuseleko ngelixesha leholide zokuphela konyaka. Izinxibamxhaka emapoliseni ezikhokhelwa ngumkomishinala wephondo uNjengele Thembisile Phathekile ziqhube uhlolo eBellville, ePhilippi, eKhayelitsha naseMitchells Plain. Eliphulo linike ingqwalasela kwiziganeko zolwaphulo-mthetho. Njengoko sikwixesha leholide zikaDisemba, amapolisa aseNtshona Koloni akwiphulo lokuqinisekisa ukhuseleko loluntu kwiindawo zodederhu lwevenkile nakwiirenki zeeteksi kweli phondo. Abakwantsasana bazawuxela kakhulu kwizimo zolwaphulo-mthetho ezahlukeneyo. Silapha silaphondo sityelela amaphulo olwaphulo-mthetho kwindawo apho abantu abadibene kuzo ezinkulu, umzekelo kuma-taxi rank, kwii-malls, shopping malls ne-shopping centers, emalwandle, kwii-beaches apho abantu bakhoyo. Sifuna ke ukuqinisekisa into abantu baziva bekhuselekile. Kutyalwa amapolisa, amagosa onyanzelisomthetho wesixeko saseKapa ndawonye neenkampani zokhuseleko zabucala kwiindawo zodederhu lwevenkile. Abasemagunyeni bakwabongoze abathengi ukuba bahlale bevundlile xa bethenga ngeli xesha. Ukanti abathengi kwindawo yodederhu lwevenkile yasePhilippi balithakazelele eliphulo.
Sithe sowabona amapolisa apha savuya kakhulu singabahlali because especially ixesha nyakeni lixesha silazi uba abantu kotsotsi bathagethe kakhulu abantu because babathanda ngoba banemali. Idibana ukuba ubakho kwabo apha like isenzile ukuthi sifile safer because the Philippine Mall is not like it's a dangerous place. Andibone ngumbono right ngoba at least noko abantu awuthi bakhuseleke babe safe bashophise kakuhle ngoba bena stress azimuzawariza. Abasemagunyeni bakwathi amapolisa ongezelelekileyo aza kunceda ekuphuculeni ukhuseleko ngeli xesha leziyunguma. Ndingu-Andile Mbanja weendaba ze-SABC eKapa. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda ukungena uyakwazi ukuzimamela ezindaba kwiqonga lika-SABC kambe nje kuphela kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Usodolophu wesixeko saseThekwini uCyril Qaba uthumele amazwi ovelwano kwiintsapho nezalamane zabo bathe basoleka kule mpelaveki emva kwezantyalantyala zemvula zaKwaZulu-Natal. Ngomvulo inkulu baphathiswa uThami Ntuli ungqinile lokuba ngabantu ababini abasutywe kukufa kumazantsi onxweme kuquka nabanye ababini eThekwini eManzimtoti. Kulo baphathiswa KwaZulu-Natal ithi kulilishwa ukuba izikhukhula zemvula zithwaxe izithili ngezithili kweli phondo nalapho kuye kwasoleka abantu zikonakala izakhiwo neziseko ezingundoqo. Indeed, Durban has had its fair share of floods since 2019. This year alone, we had 4 floods. Let me call it that 2 in March and 2 in April. And they were just 2 weeks apart. Nangona eli phondo lijongene nemingeni yokulungisa indawo ngendawo, usodolophu Xaba uthi ukubambisana norhulumente wephondo kuphungula umthwalo emagxeni. The money that is set aside to maintain, replace and roll out new infrastructure ends up being used now to actually replace the infrastructure that was damaged by floods. Kuyaqhuba ukukhangelwa komntu oye waduka emva kokuba isithuthi ebehamba ngaso siye semkana amanzi kwibhlorho ekufutshane naseMamzimtoti. Isixeko saseRhawutini sithi siqinisa injongo yaso yokuhlaziya inkaba yesisixeko nokuvuselela kwakho umgangatho waso nanjengoko abasemagunyeni bethabatha amanyathelo aqatha ngokulwa ulwaphulo-mthetho nezakhiwo ezathatyathwa ngokungekho mthethweni. Nje ilungu lezokhuseleko loluntu kwikomiti kasodolophu wesixeko saseRhawutini uGqirha Mgcini Chwaku ukhokele iphulo elibandakanya igqiza lezokhuseleko iRed Ants nabakwantsasana ngexa besenza uqoqo kwisakhiwo ekwazinzwa kuso ngokungekho mthethweni kwisitalato iTroy kumbindi dolophu. Eli phulo liza emva kweveki kubulewe usaziwayo uWarwick Stock obebizwa njengo-DJ Waras nowahlukaniswe inyama nomphefumlo ngaphandle kwesakhiwo esathatyathwa ngulunya kwisixeko saseRhawutini. Today we want to continue in terms of the showing the public some of the hijacked buildings, and then in this hijacked building is quite very notorious because also there are drugs that are being sold here. You've got an abattoir underneath where they bend the scopo, and then there's a tavern as well. Kananjalo uChwaku uthe kudingeka amanyathelo angqingqwa nangakumbi kubutshijolo obuthande ukuqatsela kwindawo ezithile zesisixeko ekwaleka ngelithi ucoceko lwesisixeko ayingomba umele ukuhanjelwa ngonyawo lonwabo. About the cleaning of the city, and I think that I need to share with you from here. We're going to be cleaning corner of Troy and Lillian Ngoyi. Is that the tactic that can work is it's a block cleaning where you are having volunteers all around in a block
Ukanti ke ukaChwaku kwabalule ukungabikho kwezikhanyiso kwizitalato zeRhawuti esithi uthetha-thethane nequmrhu lezamandla iCity Power ukuze amapolisa akwazi ukuqinisekisa ukhuseleko kukhanya nangamaxesha ngokuhlwa. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Abahlali kwilali yaseKiyang eMntla Koloni batyhola umasipala waseJoe Marolong ngorhuqa inyawo kwinkqubo yonikezelo lwenkonzo okukuza emva kwesigqibo sokuchitha imali engange-16 million rand kwilali encinane nezindlu ezilithoba. Abahlali baphikisa ukubekwa phambili kwale lali inezindlu ezilithoba kuphela nangona iyabo ilali iyeyona ichatshazelwe zizikhukhula. Abahlali bathi bafuna umasipala acacise ukuba yenzeke njani into yokuba kwimali ebalelwa ku-16 million rand kube sekusetyenziswe i-9 million rand yonke ukulungisa umhlaba wekilomitha enye. Abahlali abavutha ngumsindo bathi umasipala waqala wabathembisa ukulungisa umhlaba ozikhilomitha ezi-21 kwiilali ezichatshazelwe zizikhukhula nezinendlela enegrabile. Kungoku nje abahlali batyhola ngelithi imali enikezelwe inkampani yomgodi yasekuhlaleni ukwenza umsebenzi wophuhliso loluntu inyamalele. Uthi siyasokola kakhulu ngezothutho eKiyang ingakumbi abafundi. Xa kusina imvula imoto azikwazi kudlula kwaye umasipala kenza into kusombulula le ngxaki. Uthi sijongene nemingeni eliqela kwilali yethu kwaye sekuphele iminyaka sifuna indlela esemgangathweni. Kunzima ngoba abaqhubi beteksi abafuni tu ukungena kwilali yethu ngenxa yendlela embi. Umasipala waseMorolong uzikhaba ngawo omane izityholo zabahlali kwaye uthi emva kokulandela inkqubo ende yokuthetha-thethana nabahlali kwathathwa isigqibo sokuqala ngelona phulo libalulekileyo. Initially, the funding was for a construction of a tourist attraction site, which was going to assist us as a municipality to collect revenue, to create job opportunities and create opportunities for local SMMEs. But because the community was divided, we had to start all over again with consultations and finally agreed on the construction of a paved road. Ngelixa uluntu lungaxolanga kwaphela lulwakhiwo lwendlela esecaleni yoluntu nanjengoko lusithi aluzokuxhamla nto kuyo, umasipala uthi ukungxamela ukunikezela ngokusesikweni ngeliphulo kulonyaka uzayo. Kwezemidlalo benze ezincumisayo abafana bakaHugo Bros Phezolo ngethuba bevula imidlalo yabo yetumente yeAFCON ngokubetha iAngola ngamabini kwelinye. Ezindaba ziphulule abathandi bebhola kweli Phezolo kwaye zivuselela nethemba lokuba ibafana ibalwa phakathi kompondo zihlanjiwe ababangajongelwa phantsi kule tumente ibibanjelwe eMorocco. Ukungena banzi kule ndima yebafana kule tumente sikhwebe intatheli yebhola ekhatywayo uKhanyiso Chwaku. Khanyiso, masizibulisele sikwamkele sibulele nangexesha lakho. Mandibulise kwapholapholi. Khasele usixelela ke bhodwe into kubana ubuyilindelele impumelelo yebafana emva kokuba ke elinye iqela elidlela kora kuqala. Bekukhona ukuyilindela sikhumbule ba kaloku ibafana yiyo ibeke nyawo phambili bakore kuqala xa kuzikhumbule kuba ukubaleka kwalomdlalo bilela ke uba ibafana yagqibela kula tumente ka2004 yayisingathwe eTunisia uphumelela ke umdlalo wokuqala kwitumente. Sikhumbule ba 2006 babheke eyiphutha babethwa yiGuinea abakwazi ubetha Angola 2011 ngo2008 abakwazi ubetha eliqala ke iCape Verde ngo2015 babethwa eSenegal kwitumente elandelayo. So nje umdlalo nje wokuqala wale wetumente weAfrican Cup of Nations uthanda uba umdlalo onzinyana for South Africa ngoba kaloku basuse nje lemfinana basindeke emqolo ke kuyabanceda banga loba lo mdlalo omkhulu kakhulu ngolehlanqa ubusaneke neyiphutha eAgadir. Abanye bathi nokuba mhlambi ngolwesihlanu njengoba ibafana eza kudlala neyiphutha ingadlala ndanganye leyo into noko ingabancumisa olwakho luvo luthini? Hayi gohloba kancokola ngalo wayeni Hugo Bros utshilo ba banempazamo bazenzileyo kulomdlalo ke wayizolo bafuneka basilungisile. Kodwa ke kuba ke bafana ke liqala elingayonqeni iEgypt kumele babaninzi abadlali abakwa ke liqala ke lebafana abadlala ke Pirates abadlala Sundowns abaqhelileyo ukudibana ke nabadlali baseyiphutha ke kwimidlalo ke CAF Champions League khona uLal Foster
Costa ke umuntu odlala ke iBurnley kwinqanaba eliphezulu ke iEnglish Premier League uzokwazi ukudlulisa amava ba umuntu ofana uMamamushi noMohamed Salah ke bavalwa njani ebaleni ukhumbule kaloku uMohamed Salah okwafaka embokothweni nguSifiso Hlanti kulamdlalo wabo ke weround of 16 ngo2019 eSouth Africa baphumelela khona ufine bamqala eliqala ke leMouth Africa asuze lithi lijonge iEgypt kufanele ba hayi nokanamadola ayekelela ngumdlalo nje abawujongile babathi masame ngamanqaka amathathu siwafumana aba ngoba egqibeleni uyafuna baphele ochoyini etafile uzazi ba xa ungena kumjikelo olandelayo awuzibusokola ke ngoba ufana icela iqela elikhulu ke ngoku. Umdlalo wesithathu weBafana uzaba phakathi kweZimbabwe abamelwane bethu xa ujongile inoba uza kuba njani wona lamdlalo. Bazoqhutywa njani kulamdlalo kaloku uzokhokhelwa bakuze kwenzeka ntoni ke kulomdlalo wabo ke wangolesihlanu ngoba kaloku kunzima uthi ujonga umdlalo ophambili kanti uzaqhubeka phambi kwenyawo zakho so uhlobo kwakho ndinayimamela kula nkomfa lena ke kaHugo Bros icacisa kuba nangona ke sifuna udlula sekumjikelo olandelayo kufuneka ube nento ezihambelayo ezimbalwa nafuna ube nenklahlana ehamba nawe kulomdlalo ukukhumbule kwa njengoba South Africa bikore eqala through Ozuna Police ikwazi uzilinganisela ke eliqala ke leAngola kwafanele kuba ngexesha ke bekobe kusho ke wafodibansi ibhola ke nomnatha ibafana bengadlali kahle kakhulu kodwa wathi ukwenza kotshintsha uHugo Bros wakhupha ke ulena uMohankotha wafaka ke uTsepang Moremi wakhaleza watshintsha kumdlalo kodwa ke bayazi ba njengoba bekukhona amathuba ke aphoswe leqala ke leAngola izolo leqala ke leyiphutha nokwana ke alizokwazi ke alizoyeka ibafana ke ibaleke ke nempazamo ezinjeya. Umqeqeshi waBafana ubonakala esenza umsebenzi omhle ngoku ingakumbi njengoba ke wakhe wangena ngo2021 xa ujongile ukuba sezihlangweni zakhe noxinzelelo ajongana nani loba lungakanani kwexesha. Luninzi kodwa uzikhumbule kaloku kwayena nguye wazibekela itafile phezulu wathi bandifikanga kwindebe ehlabathi ninsusene emsebenzini buyakhumbula kokwaqala ke lo msebenzi wakhe yamphosa njengongcebcebe ke ezama yakulena ke ka2022 yamphosa ke le indebe ehlabathi khumbula kaloku AFCON yakhe yesibini ngumqeqeshi beyile kaAFCON le Cote d'Ivoire bajika semi-final lono ke inyuse ntoni ukujonga bamhlaba exalele bafana ezihamba melimephi kwalo mdlalo izolo bephansi uxinzelelo kakhulu ngoba kaloku ibafana leliqela lidlala kahle kakhulu xa bengena xinzelelo kodwa ke izolo babonakalisile noba sithi iqela elithenjiweyo mabibe sithi bangenayo. Sibulele kakhulu Mr Chwaku ngexesha lakho. Siuqonqothile ke uvimba wanamhlanje sikhongozele ezizayo ngomso ngentsimbi yesixhenxe ngolwimi lesiZulu kamnandi mawethu.